Not. Gua selama jadi hansip di sini, kayaknya ada sesuatu yang mengganggu deh. Kemana gua pergi kayak ngikutin gitu, ada bayangan gitu, Lot. Nah, lu itu sebagai teman gue yang Ini. Wih. Oh. Ini. Bang, astagfirullah ya Allah. Allahu Akbar. Lu lihat apa sih? Ini duber-duber itu. Apanya yang duber-duber? Duber-duber kunti. Mana serius lu? Tuh, debt collector. Kunti. Bukan. Baca, Aduh ya Allah, ya Allah, ya Allah, Boyan. Enggak lu. Bang, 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 nyetel begini. Iya, untungnya bajunya nggak dicuci. Buset. Jangan yang ini lah. Jangan. Ini kan lagi viral, Boyen. Kok jualan sendiri? Maaf ya. Yang ini sama muka lu sereman lu. Khusus sih. Lu kalau begini sereman lu. Tahu lu. Tuh. Goblok kayak kepala itu. Anjir. Nengok. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Allahumma barik lana. Salah doa anjir. Mak, serius. Di kalau gue lihat setan itu baca doa. Bukan emang lagi mau makan. Tuh. Aduh. Nah, ini. Nih, matiin. Dek, matiin. Merinding. Gigi gua merinding. Bukan bulu kuduk merinding. Gigi gua. Oh, gigi lu ya. Sorry. Matiin. Bang, gentian dong, Bang. Gentian. Hah? Gentian dong. Gentian apaan? Enak banget lu. Sini aja gua belum kelar. Ntar aja dulu. Jam sewanya belum habis. Jadi lu dapat dari mana nih video? Gua dapat dari ituan, Bang. Ini. Ya Allah, berani banget sih. Wah, gua. Kok gitu? Bang. Apa sih? Lu sih gara-gara nyetel begitu. Nah, kan gua pengen tahu. Beratnya nakal. Lu. Tuh. Nyium bau enggak? Nyium bau enggak? Ih, kentut iki. Bang Saur. Kentut. Bu, mana gua? Aduh, payah Bim Bim. Ambil kalau. Udah, sekalian kenalan dong. Allahu Akbar. Aduh. Ah. Bang, itu. Extension apa? Masa lu tangan sambungan, rambut yang sambung. Tangan gua mutasi. Mutasi. Kalau mutasi. Lu mau banget. Jangan pindah ke sono juga, sama aja. Lu yang iseng. Tapi gue ngomong-ngomong ya, kita lihat video-video horor, gue cerita horor. Ah, yang bener lu. Nih, kan begini nih Bang nih. Waktu itu. Yusuf, kan kita taruh bangku, kita berduduk di bawah. Oh iya, lupa. Lu kalau gitu bukan cerita horor, ngajak main gundu. Nih, oh, enggak. Lu gampang jatuhnya kayak agar-agar belum jadi. Agar-agar belum jadi. Jatuh mulu. Kan horor. Ayo. Gimana? Cerita. Gua punya cerita nih. Halo. Yongki. Itu kan pan burung. Merinding. Udah biarin aja. Tuh kan, Bang. Aduh, aku merinding. Gimana cerita? Nih, Ca, gue punya cerita nih. Jadi, belum kelar. Jadi gue waktu itu kan pernah nih, ada orang kecelakaan. Yang belum pernah tuh kalau udah pernah. Ngapain kita kan tahu kalau udah pernah. Udah pernah ngapain? Bener. Udah pernah. Ini jadi ceritanya begini nih. Tetangga gue nih jadi ada yang kecelakaan nih. Terus tiba-tiba, iya keluarganya tuh belum tahu gitu. Kalau orang itu kecelakaan, tiba-tiba dia datang, tau nggak? Ke depan pintu, dateng dengan ekspresi datar. Lu kaget-kaget main rogoh aja lu. Bawaannya kayak lagi nyawer, main rogoh aja. Coba Bang, lu cerita Bang. Lu cerita yang kemarin yang lu ceritain. Nih, dia Bang, lu cerita dong. Yang mana? Lu cerita. Iya, ini gue mau cerita. Yang kemarin gue ceritain. Berarti gue udah cerita dong. Ngapain gue cerita? Ceritanya gimana? Ini yang di daerah gua lagi rawan nih tentang hantu sinden. Hantu sinden. Sinden mana tuh Kerawang? Pacitan. Yang mana aja terserah nggak usah. Lu mana? Pakai nanya kemana? Gue kudu nanya dulu sama dia. Nih si Antu Sinden. Iya. Nih sinden matinya gara-gara kelolotan, Kelolotan apaan bang? suling. Lu deh. Sinden megang mic. Sangkain mic, Padahal suling. Terus Itu sinden pas lagi kelolotan gitu, panggung rubuh. kamu bisa rubuh. Kenapa itu? Karena belum dibaut. Yang meninggal yang Terus oh jadi panggungnya roboh, kelolotan. Terus panggung belakang. Enggak. Rubuh dia kejeledak bang, mungkin kebentur. Akhirnya tuh gue naik ojek. Terus? Gue naik motor. Terus Terus sindennya naik apaan? Gue tinggalin sinden, saudara gue bukan apa bukan, ngapain gue ikutin. Lu gak mikirin tuh sinden yang kenapa-napa takutnya di situ. Jadi si sinden itu akhirnya nguber gue, Nguber gimana bang? naik motor. oh naik motor tuh. Astagfirullahaladzim. Asli ya? Ini Daripada gue kena gituan. temennya semencoran lagi. Apa sih? Ini nih Bang. Dia tuh cita-cita setan. Cita-citanya setan. Jororor terus. Horor, horor. Iya. Tau gak sih kesini Iya, jadi si Tante Erni Heeh. pergi liburan. Orang mah lagi pandemi dia liburan. Jadi ada. Enggak, minta tolong aku suruh jagain di kos-kosan. Kali takutnya kamu bukannya ibu lagi kerja. bawa siapa gitu datang ke sini alemo. Alemong. Bukan lagi, Bu. Nah, lu yang katanya suka bawa-bawa cewek di sini ya. Dulu. Masih. Nih, lu juga lu bang lu. Ya, gue mah gonta-ganti, sehari gonta-ganti kan gue kang ojek. Siapa? Cerita horor, Ece. Iya. Orang di sini tuh kos-kosan Mbak. ini mewahnya bagusnya nggak ada horor-hororan. Enggak teh. Udah deh daripada horor-horor nih. Biarin kita nyanyi deh. Lu kan pada cerita horor, ini Heeh. pada cerita ya. Ada nih. Iya. Horor juga, Mak. Ini ada cerita nih. Horor juga. Nih, sini duduk, Os. Ini kuat gak sini? Ntar kalau cerita pas kaget lu berdiri ya. Kan lumayan ketiban dia. Enak. Ini cerita kalau ini cerita beneran. Ini cerita beneran. Ceritanya nih Ibu pulang, ibu pulang ngelas ya. Emang apa? Pakai ginian belum copot. di depan gua ada gua ini Pesel. pesel. Pesel mah buat jerawat. Gua kayak ngeliat itu tuh. Gigit muka. Habis Gimana, Bu, ceritanya? Cerita apa Nih, Mak? ceritanya ya. Ini mah kalau ini real, beneran. Real nih. Jadi lagi nonton. Ini kan karena lagi masa pandemi, di rumah aku tuh baru tidur abis subuh. Abis sholat subuh baru pada tidur. Ini lagi nonton. Anak aku si Salsa yang paling gede tuh lagi video. Ini lagi bikin TikTok. story, bikin Story. nah Insta story gini. Kita hari ini lagi nonton. Ini ono kucurut. Tiba-tiba ini kamera ke Sindang Dut, ya kan? Ke Sindang Dut, ada tangga di Sindang. Nih lu jauh banget sih rumah dia sampai ke Sindang-Sindang. Bukan di Sindang Laut Kuningan, bukan. Sindang. Gua ini ngomongin Sindang, Lemong aja gua masih mikir, emang apa nih tadi deh. Ya udah lu. Ini lagi begini nih ya, lagi begini. Lu tahu nggak? Di instastory-nya si anak gue ini di handphone, tiba-tiba di tangga ada yang lewat. Klutuk. Klutuk. Itu beneran. Kok di tangga lewat bunyinya klutuk jambu. Ada yang lewat beneran. Si Salsa saking stresnya, dia langsung nggak tahu mencet apa kali ya. Jadi X, tapi dia tuh bener-bener ngeliatin gambarnya. Kasih lihat temennya. Ada orang lewat di tangga. Aduh. Tangga gitu. Kayak lewat aja gitu. Pokoknya Kewajiban lu al. Masa takut sama mukanya sendiri? Apaan? Makanya banget, masa dia takut. Ya lu lihat. Saya juga baru ngeliat itu mukanya begitu. Ya muka, Bapak deh tadi kan bawa. Ya, lu jangan kayak gitu, Meng. Apa ya, Bu? Ini lagi cerita seram. Orang. Gula. Iya. Serabi. Abi. Serabi ketemu kuntilanak. Terus nih ada nih. Uber-uber. Terus. Sama bapak. Naik ke pohon mangga. Wih. Warga nggak mau nguber. Emang apa? Mangganya asem. Ya. Setan. Wah, gede. Genderuwo. Ah. Ada matanya. Ditutup. Ada hidungnya. Hidung ada ya. Mulutnya nggak ada. Emang kenapa? Kemana? Gue perhatiin, pakai masker. Pandemi. Lu pada daripada gitu. Tawa lu. Main pakai baju ginian. Kok diet? Kok diet pakai bajunya gitu? Ya biar kita kebawa kurus. Oh ya benar. Iya. Cuman anjing 5 nguber ada tulang. Iya benar. Ini daripada serem-serem cerita serem, mendingan lu bisa nyanyi nggak? Belajar nyanyi. Nih jago nih. Saya mah masalah nyanyi mah gampang. Sama yang jagonya dulu dan. Ya udah coba lu coba ikut Coba. gue ya. Coba. Nih kayak gini ya. Duh repot deh hidup gue. Jongkok itu enak. Nggak sembarangan lu, emangnya Tarsan. Oh, Allah. Iya. Allah. Weh. Oh iya. Tarsan kejedot. Dari mana? Dari G apa dari F? Itu ada kuncinya. Ada kuncinya dong. Oh, ada kuncinya. Kunci mana? Di dapur, mak gua naruh. Kunci ini. Lu ngapa repot banget mau nyanyi? Tahu nyanyi lama banget lu. Oh iya oke. Mau nyanyi gitu, kepala lu di. Gua liat bibir lu dari samping. Sampai begini banget ya. Oh, anduk. Bener-bener deh lo. Bang, Jasmine. Meng di sini tuh. Itu takut. Lu jangan pada gitu dong. Ini tante baru hari ini di Sindangdut. Jangan sampai Eke Takaradut, Eke Polda, ya kan? Hah? Gua ketemu nggak ngomong begitu. Orang dari tadi ngomong alemong aja saya masih mikir. Ya tapi. Nah, sekarang gini deh, lu disuruh nyanyi juga cuman hah gitu doang, orang disuruh oh, gitu. Hah, sekarat nih. Sekarat. Oh, bahasa itu. Nih gue demen nih. Kalau dia nyanyi udah begini buka kancing nih ntar nih. Ngapain? Pasnya udah jongkok nggak buka ya nggak keluar. Ini, oh belum. Oke. Jangan pada bandel, jangan pada bawa ini ono kucrut. Gue mau tidur, jangan ribut ya. Ayo nyanyi dulu dong. Kan tunggu. Buruan nih, listriknya habis nih. Oke. Oke. Siap. Maaf saya kencengin. Lagi. Bang, sekucur dua kucur lagi kan. Payung hitam tante. Sama gue. Ya. Yang itu tuh, yang ateh kau yang ku anggap napasmu megap-megap. Sebagai teman biasa ya. Kasih tahu jangan berisik, jangan berisik. Eke mau tidore. Oi. Tidur aja sampai ke Ambon. Jadi Gang Mawar ini kisah dari orang wanita, ya kan? Yang sebut saja nama saya Mawar. Belum. Oh, belum. Baru pala. Kok udah ngapa aja? Mang. Ya kan? Dia ngeliat angin ginian kali ini. Deh lu jangan ketawa, Ge. Udah mulai bau-bau minyak. Oh iya nih, minyak wangi lu. Minyak wangi lu nih, Mas. Iya lu boleh. Kan gua kata apa? Tandanya berarti Sisri ulang tahun. Pakai dompet. Nih, kalau ada suara, udah ada suara anjing begini biasanya anjing lewat. Sapa dulu. Dimanggil lu, Mak. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Jadi ini mau kemana? Masa lu pergi nggak? Begitu girang banget sih lo. Pocong. Pocong diikat. Pocong. Itu lihat ikatannya. Pakai ikatan. Pocong. Pocong itu. Biasa ngopi pada gua apa? Anjibol. Anjibol. Lu main di bol. Iya. Nggak. Biasa lewat. Allah Akbar. Bang itu tak. Oh bukan, oh lihat terbang dong. Jangan. Itu hanya perasaanmu saja. Enak dilepas ya. Kamu jangan takut. Gue juga takut. Melepas ini. Buset, ada monyong. Pocong, pocong. Mau monyong. Pocong. Enggak nyamannya di setan. Ah, tahuyal. Tahayul. Tahayul. Tahayul, Beh. Tadi bener. Itu tadi putih cewek kayaknya. Bolot. Lewat bolak-balik. Putih. Ah? Ada yang putih-putih. Ya orang gue udah kupas. Ada yang putih-putih lewat tadi. Ngapain kupas? Ininya belum dibuka. Dibuka dulu. Win, belakang lu, Win. Dibuka. Enggak mau. Gue naik bangku. Didorong. Bayar 5.000. Odong-odong. Iya. Odong-odong sampai gede. Bodong. Bodong. Lu sih, lu cerita yang... Ah, orang lu yang minta kan tadi. Lu sih. Kalau nongol usap, tadi juga turun. Oh, tadi usap turun? Turun apa itu? Turun, bro. Tapi itu... Lu ngerti nggak setan? Setan emang apa sih? Setan itu berarti lepet. Itu ketan. Asal dibuka, dalamnya ketan. Iya, itu ketan. Itu di belakang lu, no. Tuh kan lu ngomong. Allahu Akbar. Serius, Boyen. Lu lihat tuh. Oh, serem mana lu? Pulang gua anterin. Itu dianterin. Berdua. Pulang. Iya berdua nih. Tuh di kosan ada apaan tuh? Not. Gue selama jadi hansip di sini, kayaknya ada sesuatu yang mengganggu deh. Kemana gue pergi kayak ngikutin gitu, ada bayangan gitu, Lot. Nah, lu itu sebagai teman gue yang menjaga kampung sini, lu harus waspada juga, Lot. Dalam arti lah, Lot, dia ngorok. Lot, woi, bangun woi. Lot, hello, Bolot. Bangun. Gua ngomong sendirian aja nggak taunya lu tidur. Apa? Gua tadi ngomong sendirian ternyata lu tidur. Percuma juga lu sebagai hansip apaan? Kerjaan cuma tidur aja. Lu harus temenin gua dong. Kita kan jaga bareng. Gaji juga sama. Nah, kerja lu, ya Allah. Hei, Baim Wong. Lu pindah ke situ, yang nyuruh lu pindah ke situ siapa? Bangun. Apa sih? Apa? Duduk sini. Sekarang lu jaga, gua tidur. Lah enak gantian dong, lu udah 3 jam lu tidur. Ntar gua tidur, lu jaga. Dulu. Ntar dulu ya. Kita udah lama berteman nih. Nih. Coba gimana? Lu atur gimana coba. Ini sekarang kan gua tidur. Oke, lu tidur. Lu jaga. Gua jaga. Nah, ntar lu jaga, gua tidur. Gitu. Boleh. Nggak bisa dong. Sekarang suasana nggak enak, nggak seperti sebelum-sebelumnya. Udah nggak aman tau nggak lu? Udah nggak aman nih kayaknya nih. Buset, kaget gua. Lo kagetnya telat. Udah dari tadi jendreng, 5 detik kemudian baru. Apa-apaan lo? Gimana nih? Ini bener-bener horor nih keadaan nih. Bakso mau bakso? Hah? Hah? Ya boleh juga tuh. Bakso mau bakso? Boleh. Nggak mau? Boleh juga itu. Kali mau. Boleh juga. Emang nggak doyan lo? Lah doyan. Gua kan tadi bilang lu nawarin bakso. Sambelin. Iya, boleh. Muka lu sambelin. Bubur ya? Cilok. Bubur. Cilok. Bubur ayam, Bang? Cilok. Hah? Cilok. Cilok. C-I-L-O-K. Cilok. Oh, mie. Bukan. C-I-L-O-K. Cilok. Kue putu. Bukan. Ya Allah. Bang. Lu jangan dong. Beli cilok, Bang. Lu hantu apa manusia lu? Pak, dagang cilok sekarang, Pak. Terus kenapa kalau ketakutan begitu lu? Sedih, Pak. Ini ketakutan dia. Ngawang. Dia ketakutan. Saya. Dia si cilok. Hah? Cilok. Cilok. Lama-lama gue tonjok nih orang nih. Gue cilok dari tadi, kue putu dari mana? Nggak ada siulannya. Nih ada. Nih kalau gini nih. Cilok, dagang cilok. Kagak nyaring, kagak apa dibawa. Bunyi nyaring, gimana nggak nyaring tuh nyaring. Gue beri lu. Iya. Kenapa lu? Buat pajangan doang. Ayam. Tuh. Ayam. Ini pales aja belum disetem. Tuh, bunyi. Tuh. Nih saya dagang cilok, Pak. Kenapa lu ketakutan gitu? Tadi lewat pohon waru. Ah. Totonya udah diganti sama pohon asem. Lah biasa aja. Tapi, Pak, ada yang manggil saya. Manggilnya? Bang, sini Bang. Kata lu? Kata tuh orang, saya kan lewat. Iya. Bang. Lu manggilin? Orang itu manggilin saya. Bang, sini Bang, gitu. Akhirnya saya nyamperin. Dia? La ilaha illallah. Dia lagi keliling, cilok. Nah, iya, jalan cilok emang dia. Ada orang. Nah, dia panggilin. Bang. Nih, manggil itu bukan dia. Kalau dia budeng. Aduh. Maaf, Pak. Maaf. Itu kakinya dia. Kakinya dia. Dilindas sama gerobaknya dia. Kakinya dia yang lu periksa. Kakinya dia. Yang kelindas yang siapa sih? Dia kelindas. Apanya? Kakinya kelindas. Kakinya kelindas, saya lewat tadi. Kakinya kelindas. Oh, bukan lehernya. Jadi gini, Pak Jarwo. Bang. Panggil saya. Saya lagi lewat kan, set saya panggil. Bang. Iya, saya dipanggil nih. Namanya dari siang saya kan jalan belum ada yang beli. Wih, ini begini nih jam segini, baru setengah jam yang lalu. Lah.